anŭn ih pô kiă kriê, laih anŭn ih hmâo tơlơi dưi. Laih anŭn ih djru phung gơmơi đuaĭ dăp ti kơnăl čar Thái, ih djru phung gơmơi đa arăng phung Yuan krư̆ kơđăl, đa lu mơneč ñu ngă, gơmơi ƀu hmâo yang kăn ôh Khua Yang, gơmơi kơnang kơ ih. Gơmơi ƀu hmâo tơlơi dưi, gơmơi kăn hmâo tơlơi kơtang, kơnơ̆ng ih pô dŏ hơbĭt jih jang. Laih anŭn ih pô djru ƀuôn sang gơmơi mơsĕ mơ̆n, đa tăp năng Yuan mă lŏn ala, tăp năng Yuan kơmhiă pưk sang, tăp năng lu mơneč ñu ngă hăng gơmơi, đa hăng mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă, đa hăng ia drao gŭn, đa lăm sang ia drao. Ƀiădah hăng anăn ih Yêsu Krist ih pô ƀu tŭ brơi. Laih čang ƀuôn sang gơmơi đaŏ kơjăp kơ anăn ih, čang ƀuôn sang gơmơi thâo kơnang kơ ih. Laih anŭn ih pô djru ti krah wah čar Ukraine. Kơ dah phung Rusia, ñu kơmhiă lŏn ala ia djuh digơ̆, nao blah digơ̆, nao ngă kơ digơ̆. Ƀiădah jih jang bruă anăn, hăng anăn ih Yêsu Krist ih djru brơi Ukraine. Ih pô ƀu tŭ brơi, mơsĕ si Putin anăn phung Rusia. Laih anŭn jih jang phung khua ti ñu điêt prŏng mơ̆ng wang. Ƀiădah gơmơi ơ Khua Yang, gơmơi ƀu hmâo tơlơi kơtang. Ƀiădah gơmơi kơnang hăng tơlơi gơmơi đaŏ kơ ih, ih pô djru brơi. Laih anŭn ih pô dŏ hơbĭt jih jang djŏp djuai ana, čang kơ ƀu hmâo tơlơi đaŏ, čang ƀu hmâo lu djuai ana huĭ pơpŭ kơ ih. Yua dah tơ lŏn ala anai lu mơnuih lui wir ih laih, laih jih jang djuai ana lui wir ih laih. Ƀiădah ră anai ih pô lŏ ƀu hơdơr, ih pô lŏ ƀu pơkhŏk ai tiê diñu lŏ wĭt mĭn kơ ih. Mông anai Khua Yang kâo ƀu hmâo yang kăn, mông anai kâo jao tơlơi kâo wah lač, grăp čô phung gơmơi kâo laih wah anai. Mông anai kâo jao ih pô bi mtlaih Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Snăn drơi pŏk Klei Mmuñ mrô 4, kâo kơ pô gơ̆ đĭng. Khua Yang Ơi Adai Ama, Pô bi mtlaih hlăm Khua Yang Yêsu Krist. Mông anai kâo bi mni lač jăk kơ Ih, Ih pô lŏ dôk mbĭt hŏng hmei, dơ̆ng mơ̆ng mông anai hlŏng truh mông hmei bi ruĕ. Ih pô bi kjăp hmei, leh anăn Ih pô bi msăng hmei, čiăng kơ hmei dưi djă pioh klei Ih blŭ. Mông anai Khua Yang hlâo hmei mŭt hră klei kkuh mpŭ, kâo jao mông anai kơ Ih, jih jang phung hmei jao Ih pô bi mtlaih Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Drei răk dŏ phung bi đru đăo. Kâo đăo kơ Aê Diê, Ama drei, Pô mâo jih klei myang, leh anăn Pô hrih adiê leh anăn lăn ala. Kâo đăo kơ Yang Mngăt Anak Aê Diê. Kâo đăo Jăk Aê Diê, ñu tian sa čô mniê êra, anăn Yôhan Mari, brei kkiêng kơ ñu, hlei Pilat phat kđi ñu, leh anăn ñu djiê ti kyâo bi kal, arăng dơr ñu hlăm asăp, ñu trŭn hlăm ƀuôn phung djiê, tloh tlâo hruê ñu kbiă lŏ hdĭp, ñu đĭ wĭt ti dlông, leh anăn ară anei ñu kgŭ ti huă kơ Aê Diê, Pô mâo jih klei myang, ñu srăng lŏ trŭn phat kđi kơ phung mnuih hdĭp leh anăn kơ phung mnuih djiê. Kâo đăo kơ Yang Mngăt Jăk Aê Diê. Kâo đăo kơ phung sang Aê Diê Yêsu Krist hlăm jih jang găp djuê mnuih. Kâo đăo kơ klei bi mguôp sĭt suôr hlăm phung doh jăk jih jang. Kâo đăo kơ êrah Yêsu Krist bi mtlaih drei jih jang klei soh. Kâo đăo kơ drei srăng lŏ hdĭp leh anăn srăng dôk hdĭp nanao hlŏng lar. Amen. Jih jang phung drei dôk gŭ. Ti tluôn anei kâo kơ phung hđeh đĭ mmuñ. Ti tluôn anei, phung mduôn lŏ mâo mơh hă klei mmuñ? Dah amâo mâo anăn, jih jang phung drei dôk kriêp, čiăng hmư̆ kơ klei Aê Diê blŭ, leh anăn čiăng phung drei kngŭ dơ̆ng, leh anăn kâo kơ khua pô mtô dlăng klei Aê Diê blŭ. Jih jang suaih pral mơ̆? Alum jăk dôk gŭ. Drei hơ̆k mơak kyua mâo Khua Yang dôk mbĭt. Leh anăn drei hdĭp brei kơ Ñu grăp hruê. Ƀiădah drei ênguôt mbĭt hŏng phung ênguôt, kyuadah lăn ala dôk ti krah klei djiê brŭ, tar ƀar, klei huĭ hyưt, klei rŭng răng, amâo mâo hơĭt ênang ôh. Drei dlăng kơ lăn ala drei ƀuh knŏng klei djiê. Ƀiădah tơdah drei dlăng kơ Yang Yêsu anăn drei ƀuh drei dôk hdĭp mbĭt hŏng Ñu. Snăn jing aguah anei kâo mĭn mthâo bĭt si srăng đru bi juh phung diih anak čô Aê Diê. Leh kâo mkra dua klâo mta mtô. Snăn ti knhal tuč Khua Yang brei kơ kâo mtô klei blŭ anei. Jing kâo srăng yua klei blŭ Ñu hlăm hră Galati, kdrêč 2, êlan 20. Diih pŏk hlăm dŭm hră diih pô, kâo pŏk hlăm dŭm hră kâo pô tinei. Galati. Ta dih ƀuh. Dăp ti čar Thái, pơđru phung hmei đa arăng phung Yuăn krư̆ kđăl. Đa lu mnêč ñu ngă, hmei amâo mâo yang mkăn ôh Khua Yang, hmei knang kơ Ih. Hmei amâo mâo klei dưi, hmei kăn mâo klei ktang, knŏng Ih pô dôk mbĭt jih jang. Leh anăn Ih pô đru ƀuôn sang hmei msĕ mơh, đa tăp năng Yuăn mă lăn ala, tăp năng Yuăn kơngiă pưk sang, tăp năng lu mnêč ñu ngă hŏng hmei, đa hŏng anăn ƀơ̆ng huă, đa hŏng ia drao gŭn, đa hlăm sang ia drao. Ƀiădah hŏng anăn Ih Yêsu Krist, Ih pô bi tŭ brei. Leh čiăng ƀuôn sang hmei đăo kjăp kơ anăn Ih, čiăng ƀuôn sang hmei thâo knang kơ Ih. Leh anăn Ih pô đru ti krah wah čar Ukraine. Kyuadah phung Rusia ñu kơmhiă lăn ala ia djŭm digơ̆, nao blah digơ̆, nao ngă kơ digơ̆. Ƀiădah jih jang bruă anăn hŏng anăn Ih Yêsu Krist Ih đru brei Ukraine. Ih pô bi tŭ brei, msĕ si Putin anăn phung Rusia. Leh anăn jih jang phung khua diñu điêt prŏng mơ̆ng êwa. Ƀiădah hmei ơ Khua Yang, hmei amâo mâo klei ktang. Ƀiădah hmei knang hŏng klei hmei đăo kơ Ih. Ih pô đru brei. Leh anăn Ih pô dôk mbĭt jih jang djăp djuê ana, čiăng kơ bi mâo klei đăo, čiăng bi mâo lu djuê ana huĭ mpŭ kơ Ih. Kyuadah ti lăn ala anei lu mnuih lui wir Ih leh, laih jih jang djuai ana lui wir Ih laih. Ƀiădah ră anai Ih pô lŏ ƀu hơdơr, Ih pô lŏ ƀu pơkhŏk ai tiê diñu wĭt mĭn kơ Ih. Mông anai Khua Yang kâo ƀu hmâo yang pơkŏn, mông anai kâo jao tơlơi kâo wah lač, grăp čô phung hmei kâo laih guah anai. Mông anai kâo jao Ih pô arăng pơ̆ng laih kâo tui kơyâo bi kal. Snăn drei pŏk Klei Mmuñ mrô 4, kâo pô gơ̆ đĭng. Mbĭt hŏng Krist. Amâo djơ̆ ôh kâo pô dôk hdĭp. Ƀiădah Krist dôk hdĭp hlăm kâo. Leh anăn, klei kâo dôk hdĭp hlăm kđeh ară anei, kâo dôk hdĭp hŏng klei đăo kơ Anak Aê Diê, pô khăp kơ kâo, leh anăn jao leh ñu pô kyua kâo. Arăng pơ̆ng leh kâo ti kyâo bi kal mbĭt hŏng Krist. Amâo djŏ ôh kâo pô dôk hdĭp, ƀiădah Krist dôk hdĭp hlăm kâo. Leh anăn klei kâo dôk hdĭp hlăm kđeh ară anei, kâo dôk hdĭp hŏng klei đăo kơ Anak Aê Diê, pô khăp kơ kâo, leh anăn jao leh ñu pô kyua kâo. Ară anei hĭn wăt diih kâo pô mơ̆n sa dua. Arăng pơ̆ng leh kâo ti kyâo bi kal mbĭt hŏng Krist. Amâo djŏ ôh kâo pô dôk hdĭp, ƀiădah Krist dôk hdĭp hlăm kâo. Leh anăn klei kâo dôk hdĭp hlăm kđeh ară anei, kâo dôk hdĭp hŏng klei đăo kơ Anak Aê Diê, pô khăp kơ kâo, leh anăn jao leh ñu pô kyua kâo. Lač jăk. Hlei tuč êlan kliăng anei? Năng ai ñu diih tuč mơh. Snăn drei yua êlan kliăng anei jing sa klei mtô aguah anei. Êlâo hĭn kâo wah lač êlâo. Jih jang drei sa ai. Ơ Yang Yêsu Krist, pô arăng pơ̆ng leh ti kyâo bi kal, arăng mdjiê ih, arăng dơr ih hlăm msat, 33 hruê ih kbiă lŏ hdĭp. Leh anăn ih lač, hlei pô đăo kơ kâo srăng hdĭp hlŏng lar. Hmei đăo leh kơ ih, hmei hmâo klei hdĭp ih hlăm asei mlei mngăt êwa hmei pô mông anei. Brei ih đru hmei lŏ hmư̆ wĭt kơ klei ih jing, tơl hmei dưi hmâo klei thâo săng hŏng klei jăk jĭn. Kâo myơr kâo pô, klei blŭ kâo pô kơ ih mơh. Wah lač hlăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ti anei, êlan kliăng anei čih jing arăng pơ̆ng leh kâo ti kyâo bi kal mbĭt hŏng Krist. Amâo djŏ ôh kâo pô dôk hdĭp, ƀiădah Krist dôk hdĭp hlăm kâo. Leh anăn klei kâo dôk hdĭp hlăm kđeh ară anei, kâo dôk hdĭp hŏng klei đăo kơ Anak Aê Diê, pô khăp kơ kâo, leh anăn jao leh ñu pô kyua kâo. Tui si êlan kliăng anei čih Y-Pôl yap ñu pô. Kâo amâo djŏ Y-Pôl ôh, diih kăn djŏ Y-Pôl ôh, ƀiădah Y-Pôl jing khua ƀĭng kna Yang Yêsu. Ñu yap ñu pô arăng pơ̆ng leh ti kyâo bi kal mbĭt hŏng Krist. Leh anăn ñu lŏ mñă, leh anăn ñu lŏ hdĭp mbĭt hŏng Yang Krist mơh. Tơdah djiê leh, leh anăn lŏ hdĭp mbĭt mơh. Snăn, êdei klei kbiă lŏ hdĭp, Khua Yang Yêsu pô ñu đĭ nao kơ adiê ti glông dih, wĭt hlăm ƀuôn ala mtao ñu, amâo mâo ti lăn ala ôh. Bi Y-Pôl lĕ ăt dôk hdĭp ti lăn ala anei. Snăn, hŏng klei ñu đăo kơ Yêsu anăn, ƀiădah hdĭp ti lăn ala. Snăn ñu lač, Khŏm ñu hơdip, khŏm klei ñu đaŏ kơ Anak Aê Diê. Kơ Anak Aê Diê tức là kơ Yêsu. Pô khăp laih kơ kâo, tơl khăp kơ ñu. Laih anŭn jao laih ñu pô kơyua kâo. Yêsu jao kơ ñu. Snăn jing êlan kliăng anai ñu đru drơi, Y-Pôl jing mơnuih hơdip. Hơdip kơ Khua Yang, hơdip kơ Yêsu, hơdip mrâo hlăm tơlơi đaŏ. Tơlơi hơdip ñu phŭn dô, jing tơlơi hơdip soh, tơlơi hơdip ngă jhat kơ sang Aê Diê, tơlơi hơdip bi rai bruă Aê Diê, tơlơi hơdip mă phung đaŏ čăp, krư̆, čăm, biêng, mơrăk êkei, mơrăk mniê, anŭn jing tơlơi hơdip ñu phŭn dô. Ƀiădah ră anai hin lĕ, ñu pơ̆ng laih tơlơi hơdip anŭn ti kyâo bi kal mbĭt hăng Krist. Ñu yap, ƀiădah Yang Krist djai, ñu pôl ka đaŏ. Ñu ăt dŏ ngă jhat. Laih Yêsu đuaĭ nao kơ ƀuôn jăk Aê Diê anŭn êdei, tui anŭn kơ ñu đaŏ, kơ dah Yêsu bi êdah hăng ñu. Yua snăn ñu laĭ, ñu hơdip hăng Khua Yang. Tơdah ñu hơdip hăng Khua Yang Yêsu, djai ñu yap mbĭt. Kơbiă lŏ hơdip, ñu yap mbĭt. Snăn ñu mbĭt hăng Khua Yang. Snăn tơdah ñu hơdip laih mbĭt hăng Khua Yang, snăn hmâo pă mta brơi ñu ngă. Amâo djơ̆ kơnơ̆ng Y-Pôl ngă ôh, ƀiădah brơi drơi ngă mơ̆n. Snăn jing akŏ kơ tơlơi pơtô anai jing mơnuih hơdip hăng tơlơi blŭ hơdip. Kâo hơdip, ih hơdip, jih jang drơi hơdip. Drơi hơdip hăng tơlơi blŭ Aê Diê, tức là tơlơi hơdip. Si drơi srăng ngă, mơ̆ pă mta drơi ngă. Mta sa ƀơ̆ng, mta dua blŭ, mta klâo êbat, mta pă hơdip mbĭt. Ôkê. Snăn, kơčưm nao mơ̆ng tơlơi kơdrêč tal sa. Tơdah drơi hơdip mbĭt hăng Yang Krist, sĭt tơmô tơlơi hơdip drơi pô jao laih kơ Ñu. Tơlơi hơdip Ñu drơi mă tŭ laih kơ drơi. Trao đổi thế, jao tơlơi hơdip kâo kơ Yêsu, kâo mă tơlơi hơdip Yêsu jing tơlơi hơdip kâo, kâo hăng Ñu jing sa. Ih hăng Ñu jing sa. Jih jang drơi hăng Ñu jing sa. Sa tơlơi hơdip. Snăn jing, tơdah drơi hơdip, amâo mâo mơnơ̆ng ƀơ̆ng ôh, drơi ăt djai mơ̆n, ƀiădah amâo mâo mơnơ̆ng. Ƀiădah tơdah drơi hơdip, drơi mâo mơnơ̆ng ƀơ̆ng. Amâo djơ̆ asơi iam lăn ala anai ôh, mơnơ̆ng ƀơ̆ng anai jing đaŏ kơ Yang Yêsu. Yua snăn ñu čih hlăm hră Y-Yôhan, kơdrêč 6, êlan 35 čih, Yêsu laĭ: Kâo jing, kâo jing kơpŭng hơdip. Hlơi pô hrĕ kơ kâo amâo tuôm êpa ôh. Hlơi pô đaŏ kơ kâo amâo tuôm mhao ôh. Ƀiădah Yang Yêsu jing ia hơdip. Yang Yêsu jing kơpŭng hơdip. Đaŏ kơ Ñu, mă Ñu jing Yang, tơlơi êpa mhao mơngăt drơi jih. Snăn mơngăt drơi ñu hơdip kơyua tơlơi Khua Yang blŭ. Snăn tui si Israel phŭn dô hơdip mbĭt hăng Khua Yang, ƀơ̆ng kơpŭng Khua Yang, tức là Israel 40 thŭn hlăm kơdrăn tač, ƀơ̆ng kơpŭng mana hlăm kơdrăn tač. Amâo lŏ ngă lŏ hma ôh, amâo mâo mông pla buh ôh, kơnơ̆ng grăp hruê êbat, êbat, êbat. Amâo mâo mơnơ̆ng ƀơ̆ng, mơnơ̆ng diñu gui, dơ̆ng mơ̆ng čar Êjip jih laih. Hŏng lŏ mâo mơnơ̆ng ƀơ̆ng. Snăn Aê Diê brơi mana kơ diñu. Aê Diê brơi čim wăt kơ diñu. Čang kơ mâo mơnơ̆ng ƀơ̆ng, mâo čim, čang kơ suaih pral, čang kơ dưi êbat, dưi đuaĭ nao, dưi nao truh ti čar Aê Diê ƀuăn. Tơdah amâo mâo ƀơ̆ng ôh mana anai, diñu djai jih hlăm kơdrăn tač yơh. Yua snăn jing kơpŭng mana anai jing Yang Yêsu Krist. Msĕ kâo lač kơnuih. Ñu kâo jing kơpŭng hơdip, Yang Yêsu blŭ. Lăm Yôhan kơdrêč 6 êlan 35. Snăn jing phung ƀuôn sang Israel kơ hơdip lăm kơnăn tač kơyua ƀơ̆ng kơpŭng mana. Snăn truh ti mông Khua Yang Yêsu blŭ kơpŭng mana jing ñu pô. Snăn phung Yuđa amâo thâo săng ôh. Snăn jing đòi klei bi knăl. Tơdah ih lač ih jing anak Aê Diê, hriê mơ̆ng glông dih ti lăn ala, brei ih bi êdai klei bi knăl kơ hmei, čiăng kơ hmei đăo kơ ih. Kyuadah phŭn dô dih, Y-Môis, ñu brei kơpŭng mana kơ ai aduôn hmei ƀơ̆ng hlăm kơnăn tač. Bi tơdah ih jing yang brei ih bi êdah klei anăn. Snăn Yang Yêsu lač: Amâo djŏ Y-Môis brei mana kơ diih. Ama kâo brei. Tức là Ama kâo, tức là Aê Diê. Tức là ñu pô, Yêsu pô brei mana. Tal anăn Yêsu ka hriê ti lăn ala, ñu adôk ti glông. Snăn hlei brei mana kơ phung ƀuôn sang Israel? Yêsu brei. Anăn jing hruê anei ñu lač, kơpŭng mana anei jing kâo. Ară anei hĭn, ih đăo kơ kâo. Ih hriê kơ kâo. Ih jih mhao, ih jih êpa, ih jih klei knap mñai ih găn, msĕ si phung amâo mâo mnơ̆ng ƀơ̆ng anăn. Jing hĕ mngăt ih hdĭp kyua kâo. Ih mâo kâo, ih hdĭp. Ih mâo kâo, ih mâo kơpŭng. Ih mâo kâo, ih mâo ia. Ih mâo kâo, ih mâo klei mđăp ênang. Mâo kâo, mâo klei jăk. Sĭt mâo Yêsu, mâo jih jang mnơ̆ng. Ƀiădah ñu jing yang brei mnơ̆ng. Yơh mơ̆ hĕ? Lač jăk. Snăn jing êjai klei jăk anei, drei srăng mă tŭ sa hruê êdei. Bi mông anei lĕ hŏng klei đăo, drei mâo Yêsu leh, snăn drei ƀơ̆ng ñu, hdĭp hlăm ñu, hŏng klei ñu blŭ. Ñu amâo mâo rup, amâo mâo asei mlei, kăn mâo msĕ si kâo dôk ti anăp diih. Ñu mngăt myang, ƀiădah ñu mâo hlăm ih, ƀiădah ih mă tŭ ñu, leh anăn ñu jing yang ih. Kyua snăn ti klŭn anei, klei mhao êpa êa ksâo myang jing klei Aê Diê blŭ. Msĕ si leh hlăm 1 Pêtrôs kdrêč 2 êlan 2. Ti êlan anei kâo lŏ mñă klei ñu blŭ jing msĕ si hđeh điêt mhao êa ksâo myang doh. Knang kơ mnơ̆ng anăn yơh, drei srăng đĭ hriê kơ prŏng hlăm klei bi mtlaih. Êa ksâo jing klei Aê Diê blŭ. Klei Aê Diê blŭ, ñu jing msĕ êa ksâo. Diih, kâo pô, jih jang, drei mem êa ksâo amĭ. Hruê anei arăng mâo êa ksâo samô, phŭn dô đưm đă dih mâo samô ôh, anak amĭ ƀă ñu dưm ti đa đa anei. Leh anăn la ñu êpa ñu, ñu ƀuôp êa ksâo ti anăn, sẵn sàng. Amâo mâo lŏ duah anôk mkăn ôh, si. Kyua snăn jing, kâo tuôm mem êa ksâo amĭ kâo. Jih jang ayŏng adei amai adei kâo tuôm mem. Mơh, kyua snăn drei prŏng, leh prŏng wơr bĭt jih. Amĭ lač hĕ, kâo jing anak, kâo jing amĭ, ama lač kâo jing ama. Hmei bi mem ih lah, anei hŏng êa ksâo anei. Lah, čŏk. Ñu lač čŏk. Tơdah ih brei ñu mem, ñu amâo lŏ mem ôh. Ƀiădah ih prŏng leh, snăn jing ñu hngah. Ƀiădah drei amâo dưi hngah ôh klei Khua Yang blŭ. Kyuadah ñu jing êa ksâo myang kơ jih jang drei. Snăn drei mă tŭ yơh. Ôkê. Anăn jing kdrêč 1 kâo lŏ mñă ƀơ̆ng. Ya mnơ̆ng, mnơ̆ng hdĭp. Sĭt tơ mâo klei Aê Diê blŭ. Dua, kdrêč 2 lăm ah blŭ, klei blŭ hdĭp. Tơdah drei ƀơ̆ng, knŏng ƀơ̆ng đôč. Amâo blŭ si ngă? Phung amâo blŭ jing kơnơ̆ng phung kơmlô. Bi phung hơdip amâo mâo kơmlô ôh, ñu blŭ yơh. Blŭ lu lit lu lin tơlơi. Đa jăk đa jhat mâo mơh. Snăn jing drei jing mơnuih hơdip kơ Khua Yang. Snăn brei drei blŭ tơlơi blŭ hơdip. Snăn Hêbrơ kơdrêč 4 êlan 12 čih, tơlơi Adai blŭ jing tơlơi blŭ hơdip. Leh anăn mơyang, ƀơ̆ng hĭn kơ sa ƀĕ đao gưm mâo dua nah mta, kơma tơl truh kơ anôk ai mĭn, leh anăn mơngăt, klang bi kơkuh, leh anăn glô bi mguôp, ksiêm tơlơi mĭn, leh anăn tơlơi ai tiê čang. Êlam ih đĭ tơlơi blŭ anai. Snăn kâo blŭ klă čun jing hĕ. Tơlơi Adai blŭ jing tơlơi blŭ hơdip. Jih jang mơnơ̆ng Adai hrih hŏng tơlơi ñu blŭ. Leh anăn hlăm tơlơi ñu blŭ, jih jang mơnơ̆ng čăt kơyua ñu mâo tơlơi hơdip. Jing kơyua ñu mâo tơlơi hơdip. Ñu mâo mơnga msĕ si mơnga anai. Leh anăn ñu mâo boh lu. Leh anăn ñu lar tar ƀar. Snăn jing tơlơi Adai blŭ jing tơlơi hơdip anăn kơ kâo, tơlơi blŭ hơdip anăn kơ ih, kơ jih jang mơrăk mduôn khua anak čô điêt prŏng, jih jang hơdip kơyua tơlơi blŭ hơdip. Snăn jing Khua Yang Yêsu pia, Yang Yêsu jing êlan, ka pap ñai. Tơlơi blŭ hơdip anai hlăm Mathiơ kơdrêč 4 êlan 4. Khua Yang Yêsu wĭt lač ti mông yang jhat mplư: Anak mơnuih hơdip amâo djơ̆ kơnơ̆ng ƀơ̆ng kơpŭng ôh, Khua Yang lač. Ƀiădah kơbiă mơ̆ng tơlơi Aê Diê blŭ, sĭt tơmô tơlơi blŭ Aê Diê jing tơlơi blŭ hơdip. Leh Yang Yêsu wĭt lač, mơnuih hơdip kơyua tơlơi blŭ hơdip, snăn yang jhat ñu lui, ñu thua, Yuăn pia thua, drei pia ñu alah, ñu amâo lŏ blŭ ôh. Snăn jing Yang Yêsu dưi hŏng tơlơi yang jhat mplư. Wăt tơdah ñu êpa 40 thŭn, 40 hruê mlam. 40 hruê, 40 mlam. Mơnuih amâo lŏ dưi êbat hyu ôh, tơdah ih hŏng kâo. Kơyua dah amâo mâo mơnơ̆ng ƀơ̆ng, leh anăn amâo mâo ia. Anôk yang jhat lông lăng Yang Yêsu jing ti glông čư̆ boh tâo. Amâo mâo mơnơ̆ng ti boh tâo anăn. Kăn mâo tơlơi rơ̆k tơ̆k čăt lei. Kơnơ̆ng boh tâo đôč. Ƀiădah yang jhat mĭn, tơdah anôk mkăn anăn Yang Yêsu dưi pĕ rơ̆k ƀơ̆ng, mnăm ia, mă dŏ dih dŏ anai. Snăn ñu duah mơ̆n nač čang bi dưi hŏng Yang Yêsu ñu yua ti glông čư̆ boh tâo. Ƀiădah Yang Yêsu, kơyua ñu jing kơđeh msĕ drei, ñu êgah, ñu êman, ñu êpa, ñu mhao msĕ drei mơh. Ƀiădah kơyua ñu gưt tơlơi Ama ñu čiăng. Snăn ñu amâo lĕ kơ tơlơi mplư ôh, snăn ñu dưi hŏng yang jhat. Kơyua ñu blŭ tơlơi Aê Diê blŭ. Ôkê. Snăn jing hĕ blŭ, tơlơi blŭ hơdip. Djơ̆ mơ̆ drei jing anak čô Aê Diê? Ti ih wĭt lač djơ̆. Tơdah ih mŭt kơ djơ̆ mơ̆ ih khua pô pơtô jing anak čô Aê Diê, kâo jing anak čô Aê Diê mơh. Snăn anak čô Aê Diê, drei phiăn mhao tơlơi blŭ Aê Diê. Êpa tơlơi blŭ Aê Diê. Čang tơlơi blŭ Aê Diê. Kâo mduôn leh 80 thŭn, thŭn anai. Ih thâo mơ̆ grăp hruê kâo dlăng hră, dlăng lu mơai. Si kâo pia lu. Hră Kôrintô sa hruê, sa hdruôm kâo dlăng jih sa hruê. Tăp năng kâo dlăng wĭt ƀai kâo tuôm pơtô kơ ti Greensboro kâo mâo hdruôm. Djăp hră kâo pơtô arăng kâo mjing hdruôm. Snăn kâo dlăng sa hruê phat, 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 phat dlăng. Tơdah jih kâo mĭn ya tơlơi ñu lač hlăm anai, snăn tăp năng kâo wơr bĭt. Tăp năng tuh hơdơr. Tơdah kơ wơr bĭt anŭn, kơ lŏ lăng dơ̆ng. Lĕ lăng tal dua dơ̆ng. Lăng tal klâo dơ̆ng. Tơdah jing kơ lăng anŭn, hră Kôrintô sa jing snei, snei, snei tơlơi truh. Hră Kôrintô dua jing snei, snei, snei tơlơi truh. Tóm tắt jing sang adih Kôrintô ngă lu tơlơi soh sat. Biă ti kơnăl tuč, lŏ dưi kơjăp wĭt. Kơ yua hmâo tơlơi Adai blŭ snăn. Anŭn jing, tơdah drơi mơ̆ hmâo ôh tơlơi Adai blŭ, ih mơ̆ thâo bĭt ôh ti anŏ ih srăng kơnang. Tơdah Yang Yêsu laĭ, lăn čuah, lăn ala anai. Mah hmâo, prăk hmâo, djăp mơta mơnơ̆ng yôm hmâo. Ƀiădah ñu jing lăn čuah, dơ̆ng ti glông lăn čuah. Mơ̆ hmâo rơ̆ng ôh, hlim hơjan mơyư̆, ia hơjan anŭn klua anŭn, ñu đuaĭ yơh. Tơ ih mơdơ̆ng pưk sang lĕ ƀut, lĕ ƀuh mơ̆. Ƀiădah tơdah ih mơdơ̆ng tơlơi ih kơnang ti tơlơi Adai blŭ, kơjăp. Msĕ si ti glông ƀô̆ tâo klin anŭn, kơjăp. Yua snăn.